ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងទៅក្នុងសង្ឃេលកៈសូត្រហ្នឹងគឺកូនហ្នឹងក៏ត្រូវមានតួនាទីណាតួនាទីហ្នឹងគឺថាប្រព្រឹត្តធ្វើយ៉ាងណាឲ្យបានល្អជាមួយមេត្តាបិតាទៅវិញនោះពីព្រោះមេត្តាបិតាដែលគាត់តែងតែទំនុកបម្រុងចុងផ្ដានធ្វើនៅសេចក្ដីល្អផ្សេងផ្សេងមកលើកូនប្រុសស្រីហ្នឹងរាប់មិនអស់ទេណាមកលើកូនប្រុសស្រីហ្នឹងរាប់មិនអស់ទេ ប៉ុន្តែអ្នកសួរថាយើងដែរជាកូនប្រុសស្រីនឹងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចគឺតួនាទីរបស់យើងជាកូនប្រុសស្រីនឹងគឺព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងថាមានប្រាំឯនេះមានប្រាំទៅតាមគោលការណ៍នៃព្រះពុទ្ធសាសនានឹងមានប្រាំទីមួយគឺថាពេលដែលមេត្តាបិតាបានចិញ្ចឹមខ្លួនណាចិញ្ចឹមកូនប្រុសស្រីគ្រប់រូបនឹងឲ្យពេញវ័យពេញរោគពេញរាងអីផ្សេងផ្សេងហើយនឹងគឺថា កូនប្រុសស្រីនឹងឯងត្រូវចិញ្ចឹមគាត់វិញតែនេះបើគាត់ថាគាត់មិនទាន់ធ្វើមរណកាលក្រៃនឹងគឺថាយើងនឹងឯងដែលមានមេត្តាបិតាដែលជាព្រះអរហន្តនៅក្នុងផ្ទះរបស់ខ្លួននឹងគួរតែចិញ្ចឹមគាត់វិញណានេះគឺជាពុទ្ធិកាលរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហ្នឹងហើយដែលព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងនៅក្នុងសង្ឃេលកៈសូត្រហ្នឹងគឺមានតួនាទី5យ៉ាងហ្នឹងនៅក្នុងបត្រាយបិដកហ្នឹងបង นั่นแหละพระสัมมาสัมพุทธองค์ทรงตรัสสงสัยถ้าโกนั้นត្រូវមានតួនាទីចិញ្ចឹមមេត្តាបិតាវិញណាដោយសារការដឹងគុណគឺសេចក្តីល្អហើយត្រូវតែចិញ្ចឹមគាត់វិញណានេះគឺជាតួនាទីទី1ហើយតួនាទីទី2កូនប្រុសស្រីនឹងឯងគឺថាត្រូវជួយធ្វើកិច្ចការងារមេត្តាបិតាការងារកិច្ចតូចធំយ៉ាងណាបើគាត់ជាប់រវល់ឬក៏ថាធ្វើការនឹងឯងមិនទាន់ហើយ យើងជាកូនប្រុសស្រីនឹងឯងត្រូវតែជាអ្នកជួយធ្វើកិច្ចការងារណាជួយធ្វើកិច្ចការងារចំពោះមេត្តាបិតាវិញហ្នឹងហើយត្រង់កិច្ចការងារធ្វើបុណ្យធ្វើកុសលអីហ្នឹងយើងអាចជួយបានណាប៉ុណ្ណេះហ្នឹងហើយយើងអាចជួយគាត់បានធ្វើកិច្ចការងារហ្នឹងទោះបីជាតិចក្តីច្រើនក្តីធ្ងន់ក្តីស្រាលក្តីត្រូវជួយធ្វើកិច្ចការងារគាត់ហ្នឹងប៉ុណ្ណេះហើយមួយទៀតនោះគឺថាជាអ្នកត្រូវចេះទទួលនៅណា ទ្រព្យជាពិសេសគឺមរតកណាមរតកដែលកូនប្រុសស្រីទាំងឡាយបានទទួលមកហើយគឺជាពិសេសគឺថាអវ៉ានដែលមេត្តាបិតាបាននឹងប្រទានឲ្យបានប្រគល់ឲ្យនឹងយើងត្រូវតែទទួលនៅទ្រព្យមរតកនឹងឲ្យប្រសើរណាហើយមួយទៀតគឺថាសំគួរជាអ្នកទទួលនៅទ្រព្យមរតកនឹងហ្នឹងមានទ្រព្យអីណាណីដែលផ្សេងផ្សេងមេត្តាបិតាបាន ឲ្យហើយនឹងគឺថាយើងទាំងអស់គ្នានឹងជាកូនប្រុសស្រីនឹងត្រូវតែជាអ្នកទទួលឲ្យបានល្អប៉ុន្តែនេះដែលកិច្ចចុងក្រោយអាត្មាភាពចង់លើកយកចំណុចដ៏សំខាន់ដែលតួនាទីរបស់កូនប្រុសស្រីដែលអាត្មាភាពថាការធ្វើនេះគឺជាការធ្វើដ៏ត្រឹមត្រូវទៅតាមព្រះពុទ្ធិកាទៅតាមអាវត្តរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងចុងក្រោយថាពេលដែលមេត្តាបិតាបានធ្វើមរណកាលទៅកាន់លោកខាងមុខនឹង កូនប្រុសស្រីនឹងឯងត្រូវតែធ្វើបុណ្យតេខេណានុបទាន ក៏ដោយសារគាត់អញ្ចឹងនៅពេលណាដែលគាត់បានចិញ្ចឹមទំនុកបំរុងឲ្យយើងបានសុខហើយគាត់នឹងមិនដឹងជាគាត់ប្រឹងប្រែងធ្វើអ្វីខ្លះញញឹមពិតប្រសើរគិតមែនឯនេះចិញ្ចឹមយើងតាំងពីតូចមករហូតដល់ពេលធំហើយរហូតដល់មានទ្រព្យសម្បត្តិចែកឲ្យកូនប្រុសស្រីតែសួរថាការតិចទំនុកបំរុងរបស់គាត់នឹងមានការរវល់យ៉ាងណាលំបាកយ៉ាងណាហើយប្រព្រឹត្តនៅអំពើបាបយ៉ាងណាយើងអត់ដឹងហ្នឹងឯងញោមហ្នឹងហើយយើងអត់បានដឹងហ្នឹងណា មេត្តាបិតាខ្លះហ្នឹងគឺថាប្រឹងប្រែងណាស់ចិញ្ចឹមកូនប្រុសស្រីណាប្រឹងប្រែងណាស់ប៉ុន្តែខ្លួនឯងហ្នឹងប្រព្រឹត្តទៅនៅក្នុងអំពើបាបហ្នឹងក៏ច្រើនដែរព្រោះតែអាស្រ័យកូនប្រុសស្រីហ្នឹងណាប៉ុណ្ណឹងសុខចិត្តទៅសម្លាប់គេឬក៏ថាទៅភូតភរកុហកគេយ៉ាងណាយ៉ាងណីផ្សេងផ្សេងឬក៏ថាសំបីតែសម្អុយសាអាយ៉ាងណាមកខំកូនហ្នឹងក៏សុខចិត្តសម្លាប់ដែរដោយសារអីដោយសារឲ្យកូនហ្នឹងបានសុខអញ្ច
rốt rây nâng trợt đăng bộ. Trợt đăng thả tu nế tì rồi bọt mà anh. Nếu bê để quạt bàn ruột nơi quạt mà anh chui tùm nốt bùm rộng.
Phần tay đọc bê để quạt phương mẹ rả nạc ca tớ nó Phật xa mà xa phút bỏ ông trông trang xâm tay Tha trời phương bọn tệ khai nà nô bật tiên Tốt tư chung tư quạt Được chứ nâng trời phương năng phở Trời phương bọn tệ khai nà nô bật tiên Chắc nhìn nhông bọn bò sát phương bọn phút nè Mở rồi thằng ngày nâng việc trời hay phở miên Sở bọn miên Rư gần tha bà đá bà đá Xem xem nâng xâm rạp ấy phở Xâm rạp phương bọn nâng Nè phương năng ấy hai dương Phật Bồ Tát từng ao năng thời công để dùng tha bon năng cứ tha vay tiền cứ bon tiệt cái na nó có tiền năng ấy năng cái dương ở tư chun được quạt năng ấy nhưng chẳng ca để dương ban phơ cả tập cả cây tu để ti từng ao nấy cứ chúa mua tha ca phơ trầm tơ từ tam ao quá rồi bắt ra đầm biên bập hiền có bàn tay che nhận nhôm Phật Bồ Tát từng ao nè tôn pro sợi cột ru nhận nhôm nào từng ao khnề bờ đại ban chơi mồm nè đập bay bàn đập nơi bạch thô đại chi ở hoa tiên ở xa thần đây này bạch đầm yên bậc hiê đại dương prang prang bậc bình bôn của sao chi bị xe ở prạ chà na nhận nhớ nè ở prạ chà na nè tăng pi pê về lia để quạt bàn phơi mệt nặng cao từ căn lục hàng một hai rồi hôn mà đo pê ni cứ thay dương bàn bậc phơi được bôn bờ rồi ngày tiên nè bàn tay nhận nhớ bật bồ sát nâng trời phơi nâng ở bàn trầm trời phòng này giờ lấy bọn á tại nhận nhôm bồ tát sao tại chỉ nhận chết đập và thua vô lại bỏ đặt ma phiền mau sầm tai ní phiền bị đôi giật ha nhận đề là phần lên tray đại vị chế hai ta cái mà nói nhận nhôm là nhận nhôm là nó gặp phật ba đập thô nó chia ra chia nằm bỏ đập tam về siêu không đập thô mê cha bỏ phần tai còn đại chế nhận nhôm ai lịch đại chấm nói đại dương trời phơi bon tẹt thì na nó bật tiên nó tư chun từ quạt nó dương chấm nai on chia ra còn tái xua thả ca phơ bon là bao dương nâng tao về miền vô thế vô làm pi ăn từ đây này ca phơ bon nâng thế tao phơ bon nâng dương một pin cầm còn lại ọt nâng ấy miền chẳng đai nhận nhớ này là ọt vô lên thuyền được phơ bon này ở tư đại còn tái dương ọt bàn vô làm pi cây ca nghe tiếng ọt nâng co chỉ riêng môi đại dương cô ơi ẩn nết nè cô ẩn nết niệm chặt đầm bon đó nữa nàng hãy tham phiền sầm đáy nên mệt mỏi tha ao nhận nhôm đấy vận tải còn tại trong lược mau chậm nói khác lên nàng đại tha tẹt tôn được bon tẹt cái nào được tiền tiền thảo từ chun tới nè nhận nhôm bật bồn sạch che hà nới có che hà nới trong chậm nói đại tha cả từ nàng ngồi từ tới là ná từ tới chậm buôn nẹt để làm bàn phơi mẹ là nặng cao từ căn lâu hàng một nó cứ miệng đau rồi có bay đa là ngày để quạt bàn phơi mẹ là nặng cao rước của nhiệt được nông song xa rồi quạt để bàn phơi mẹ là nặng cao từ là ngày nhé để sạp từ là ngày dương ban ở từ từ phần tay xuống thật cách đại dương từ ở từ nâng tay dương ban phơi độc còn này nở nâng lại rương nâng chậm nói sầm khăn và là phần đăng đây nè để làm chậm này trọp sầm bạch cho ra nè nâng đo tập về để dương phơi men tên việt vừa ở từ chim sẻ lô bạch cha nâng quạt bị bạ mọt bị bạ to cho ra nâng này bên đại quạt bàn phơi bon ấy thông dân tới quạt lấy nhé phở à trăng cao tư nó việc lấy nằng ở chả chơi tới hai người chơi mau này con pro sayer mà đập thô con pro sayer mò sắm tiền sờ con pro sayer mò từ bon tại nhiệt nhôm phật bò sát bàn chìa đẹp trong chuyện mình nằng cloud bàn chìa đẹp tê bò lại từ con lại từ vô tới cứ tha bị bạ mặt bàn phơi cột tròn trong chuyện mình nằng tỷ vì bố ấy vì bố thật mà phép chăng lược màu này cứ chăng lược chùm nói bây ông bì ông này chạy thế nào có tiền đây nhìn nhôm bật bò để sát bàn phơ nâng ná phở trời miên chùm nói nâng cứ tha miên bây chùm nói đại dương phơ tơ nâng và tư tơ nâng tay dương xua thật đo rơi còn một đo là nâng nhìn nhôm bật bò để sát mà chăm nấy tế phần tay mà phép chăng lược cho màu sần nè tim muối này chùm nói tim muối nhìn nhôm bật bò để sát trời chiếp ở cho bàn ha ca đại dương phơ bôn chạy thế nào có tiền nâng chùm nói tim muối cứ dương trừ niệm môn Phật sang rước của thanh nhẹ miên sơ là chơi nhẹ miên sơ anh ấy cả bọn trẻ thế nào đầu tiên nâng dương trừ chơi nhẹ miên sơ rước của thanh niệm môn Phật sang đây chỉ nhẹ miên sơ nâng móc can tiếc là bao giờ anh ấy miên Phật sang chỉ làm nâng anh ấy cứ chỉ ông tìm muối nhận nhôm Phật Bồ Tát ai phơi bàn anh ấy bàn tay ông tìm pi nhận nhôm Phật Bồ Tát chờ anh đặt lịch anh ấy ông tìm pi nâng từ tháp biển hạ ột tư nâng ai chẳng dưỡng tới chế hợp tư nè phê để dưỡng ban bật kênh bật xong hời rưu cực hai chun dùm phút đôn chi nè ra xa xa phram xa vòng bay ấy hai nâng ta nhận nhôm phút bò sát chế hai nâng trong nâng nè tôn bò sát chế hai nâng nâng ạ
trong nâng viên nơi trong nâng đó, đại dương mình toàn bàn kriếp nâng đặt mà phía phà phía bạc đó lùa cha nô lùa cha chê ta hơi con pro sợi mau tư bôn và kia lục sân ấy nhóm chọc nhiều thở nâng nâng à tay nhìn nhóm bột bột sạch mình bị tu thế ná mình bị tu nhìn nhóm thế mình tay nhìn nhóm bột bột sạch ai mà phlet ná ai kia chui thì tu nhiều khẳng sao mà phlet tới dương mau và kia những hàn bật xong bị pru ấy bị pru dương ná ban chẳng này con thiên tràn ná xâm rạp ấy xâm rạp nè bậc kiên bậc phong, bậc tay con là không hỏi riêng mình tinh năng nó dương ập bàn vòng quấy nhà năng bị riêng mới bị bạ này, chân dương mau bậc kiên bậc phong sân ca để dương vừa tư tới nó là tư tới là na to từ dương nước ban, chấm nay bôn của sao bậc kiên bậc phong hay ban dương từ ca nó vừa, chân dương từ riêng là mũi dương miên bậc phong và đệ kia cả hay, bậc tay dương này từ miên chấm nói mũi tiết, từ dương ban bôn của sao là phi ca bậc kiên bậc phong hay dương chập ra một từ giờ lấy vừa, năng à hiện trào nó người thầy dương ngọt bàn vô nó bị bạ đầy chân dương mau chung này ấy từ từ hay lúc ở cha nó nom từ chân dương nom này kịch chẳng nó nhìn dụng nâng ở cha che thật bù chân tới bàn tay kia bị xếp này chúng nói xâm khăn mình mình thật là lừa cha thì thật là lừa con bà sợi cổ rô quá nè đây chỉ nè ở tư chung từ nâng à ở tư chung từ thì thầy dương bà kênh dùm mùi bật xoan ấy rồi hỏi dương trời tăng chất ở tư nhìn nhóm che tư ở nữa bộ chế tư hả nữ bà kênh lục lùi cháy tư nè mẹ bà tư muôn bà kênh lục rè nè ạ chá lắc bà phê tư rè nè nè bà đặc non tư bà phê tư hả bọn của sao lấy tư nè nè phê bọn thông bà nà nấy tư dễ nà nấy bà kênh vê nà nó phê ở rừng ở tư đo nẹ để sạp tư nè ở rừng vê vê bà kênh vô sóng bà sông vô tư vọt ở hay mẹ nế nhìn dũng nè bù nòi rừng tư thà sông bóng sông báy vô tới bà kênh má tư nè đo vọt ở nàng ấy bên tay xua ta chậm nói con pro say nó xua ta ban đầu từ này lệnh phở chân dương từ riêng đầu từ nó phở từ riêng đầu từ thá ị tiền vô tiền nắng nhiệt tình nàng hón tổ đấy nè sọc thịt ta hón tổ nhiệt tình giàu đấy nè che hót phở rồi cái tham bây giờ ngọt che tới tha tiền đại nhom ban bẩm bình hào ấy được nông ngày đi số một tư chun từ đó lục nè đỏ miên côn đại ban phơi mẹ là nặng ca từ can lục hàng một miên lục dây co lục dây ngôi dương mình rót từng ót vào đó vận tài dương trăm thang ngày nắng dương thơ bon ấy khu mà rồi ngay chun là na kể nhìn nhổm chun là na kể nè nâng ạ dương đăng chân tới dương lực ở tư chụp mua trăm chân anh nát phồng để được tham mình trăm cái vận tài dương thang số một tư đó của phụ nhiệt kịp xe miệt đa được bay đa được bọc nhôm đại ban phơi mẹ là nặng ca từ can lục hàng một cái số mình chơi mốt tất tu là nó mô tình niên nơi chậm này tiến để nhóm ban bộ bình hơi giờ lễ phồng giờ lọt nè về anh biết chưa đấy clay biết cái ban này clay tích cái ban này để clay để thay dương đã ba đây cái đời rock ba đây cái đời công clay nó nhìn nhiều p để dương rock ba nó hơi dương từ tăng chật một ngày đi nhóm ban rock ba đo bật phong là ban phai bài là tập sau một từ chun đó lúc ở bốc nè mà đai với anh chẳng đưa cái thầy nhiết được nông song xa rồi vọt có bánh nó có bàn này giờ lấy bộ cái lô thầy bà lấy thầy tiền vô bộ vạc ha giờ lấy nâng ạ dương khoa khoai trong nâng cái ca nghe là bò dương nâng con pro sầy nâng trời riết ở tư chẳng còn nà tiên được nhầm bàn phối xong chún đó ở tư chún đó miệt nà bày đá đưa cái thầy nhiết được nông song xa rồi vọt xôm chơi móc tật tú lạ nó mô tình yết nơi chẳng này tiên được nhầm bàn phở hai giờ lấy bộ năng bậc kiên lục rồi hay nè men toàn bậc kiên này bây giờ toàn bậc kiên lục bạn bon nói về nè men nói thì nhiều nè dương toàn bậc kiên lục không người ta từ mấy cả to dương bậc kiên hay bàn chậm nay bon hay bàn dương từ chun thử bị pru ấy bị pru của phụ nhiệt từng ông nâng men chơi từ mau từ tua bàn nè to dương bậc kiên đo bậc đệ kia cả đo đại bậc đệ kia cả ấy bạn bán đôi chỉ riêng vì miên vì cả phải chứ nghe nhiều nè nhìn nhiều một bò sạp cần mở nơi không có đá tần lễ nơi không có thể ăn miên tầm liệu ông kẹt đấy phần tay này chỉ mùi nhẹ miên sơ tơ miên mà sập tơ nhẹ miên sơ mà nhẹ nằng phần tay đầu pe ba sọ nó còn được khơi nhá khơi niềng nắng thì trong trong sừng tru hết nhá nhớ nằng ăn miên tầm liệu ông kẹt nó nơi có đào tần lễ mơ có đào nên nắng cái thang sập tơ tới khơi chẳng ăn thang ăn miên ấy thế ăn miên ấy liệu kẹt chẳng hỏi tầm liệu kẹt đang tử ở niềng nắng nè niềng phai nắng với miên là cả phai nè điều năng tự tu lọc cả đây, nè vẫn tu lọc cả thời mấy tháng được nông tu năng miền đã miền sao lọt, chẳng điều năng pháp thử tham miền sao, nè miền sao lọt tham miền, bờ miền sông chung nè sầm điểm kẹ năng đo nè miền sao tới, nè nó pe năng
quan nước ban chun sầm liệm pẹt đo nẹt miên sờ năng tới niêng nước cọ bán tổ tua nỡ sầm liệm một pẹt năng cọp cọn vì muốn nước ọt miên sầm liệm pẹt tên nơi cái đào tới lề với miên năng nhiệt nhộm nè chân rương năng đại dương chẳng ọt niêng năng trời kịch nát của dương tổ tua dương bậc kiền lâu hai e hai nấc ban đo bậc đệ kia cả dương ở tương tư nè ở tương chun qua tư năng bên tay cây trong khay dương ở tư hai vì mình đo nó cứ chỉ rương mùi bạc quạt để rương ấy người ta quạt ọt bàn đằng nói nhìn giống nè quạt ọt bàn đằng á cây trong khói nó quạt ọt bàn đằng rồi người ta quạt sạp tới từ căn na nó từ cao chỉ sạp tù với màu bàn ấy từ tù bàn ấy bộ từ chỉ sạp tê đi cha này màu cả đấy rồi người ta tới chỉ tê và đà ai từ tù chậm nay tiên bàn ấy tê và đà ọt từ tù chậm nay tiên bàn ấy tại ai từ tù chậm nay bón nhìn giống quân bò sạp bàn giờ lấy bộ năng là tiền cái của ấy bài tập kê nó cứ sát tay rồi bong bật còn tay nữa đại dương ở từ từ nó chụp pua này nè chụp pua phải đại ai từ tua nơi anh mua tiền liền nơi chụp này tiền nè đại con pro sai bàn phơi chẳng tới đôi miền này cả phải đấy để mà phía bàn lượng máu để thà tôm ai từ tua vào bàn đó nè chẳng nhìn nhau một bộ sát ai phơi nó cứ thà to là thà cọt nó mau từ tua anh mua tiền liền đại chẳng miền bay chụp nói nó nhìn nhộm nè chạm mấy có chậm nói nữa chậm nói mình mình tì muối dương phơ tiến chậm muối nè miền sở miền bị khổ sóng rồi có tha sam mình đấy rồi có tha ba sọ ba sạc miền sở phám sở bầm bầy giờ lấy bận á nè tì pí dương đang ấy tới tăng chất qua khoai ở tư đặc luôn này giờ lấy bận nè tôm chơi nè nè đây là thật nhóm bàn phơ tiến ấy tôm chơi mau từ tua ăn mua từ nay để chậm nói tiền nè hai đó tì bấy nâng à, rương quạt tê rương nẹ sạp tê tê nắp bộ quạt màu đây mình màu đây nâng chỉ rương bọc quạt nhớ lắm nâng à nâng cư miền bay chùm nọt nâng đè nực nông on tẹ khẻ nà nộp tiên đè thà dương phơ bón tẹ khẻ nà nộp tiên ở tư chun tờ quạt nâng cư thà miền bay chùm nọt nâng đè con pro srei cổ bà rô tặng ọt nâng cùng oi plek bò cùng oi plek cùng oi nháng dương trơ kết mên tán cư thà ở tư bón tờ nâng rương tay mình ở tư nó nên nhìn ông Phật Bồ Tát ban sanh ấy nhé, ban sanh thế được nông bon chung ban rồi, lục tay để sâu đây kế nhổm, nè, tào rào còn để nữa, nâng à, tay nhìn ông khá ọt vô lên, đẹp khá cái bạn để sai tiệt ta thưa bon dễ à, chụp buồn đẹp ngọt tới ban phải giao chế rồi mày mà ọp ấy mày cái nào đấy nó chả nè, cái xua lục ấy chan trong chan chan làm pì rương nâng. Tại miền được nông quân địch ca phật bạc cát đại phong trong con sầm đầy chấm muối là ná cái nhôm đằng ấy chấm muối của bát phơm để xa mà để bỏ bát phơm để xa nữa đại ban phơ bon nắng chun từ đó bọc bụi phai từ ngọn nắng đại chi bọc bụi nhiệt nắng đại ban phơ mệt nặng cao sập từ nắng từ cao chỉ phai tới bỏ rồng tốc lồng bãi cho ra nè rồi hốt mà đo sầm mai cao bê sầm nặng cổ đom nè đại chi co than nắng ban nè ha bô để khô đại nhiệt từ bát phơm để xa để ai nè phơ bon đâu nhóm triệt cái phổ rừng nước lục xa sầm đầy nhé nè sầm đầy dương bàn triệt nè cứ tha bờ mặt phơm để xa nè lục bàn phơ bon phơ của sò nâng ngay để lục bàn phơ nó này bờ bụi nhiệt bờ bụi phai nâng đại bàn một trăm tờ tua nơ tiền nữa bờ chỉ bị xét trăm bờ mặt phơm để xa màu là hong thầm bờ mặt phơm để xa bàn phai tiền hay bàn hà bò được phố hoặc luôn vùng heo nữa nhóm nàng nàng về nó bộ bát phẩm bị sai chẳng mấy, ắt ban kết tế bộ phụ nhiên nàng lành cho nó kết cầm rào tháo, Phật Samma Samput phong trung diên mau ai, Phật bị khổ sáng trung niệm môn mau ai, na cầm rào này na ấy chặt chay chẳng ấy nhổm, chặt chay chẳng, đại lục nương lục bình dương thanh lục nông nó cứ bộ bát phẩm bị sai ban nấc đại lực đo bộ phụ phai từ ngọn nàng thế, ắt ban lực thế, chân tư thanh nấc kết tận tận ngọn thế. Đó bê đợt phơ chẳng tới phai tiên phai đó bà bị khâu xong miên bà phốt chìa bà thiên ấy rùi chẳng ấy bà xa mà xa mà phốt bà ông trông nhưng tụi mình tới hay đó bê dục lắng bà phốt bà năng ọt bàn tụi tù là nà đại sao ấy sao phê cho tướng về nhũng phê cho hào chẳng đôi dương phiệp dương chẳng là nhịn nhôm bột bò sát tự tiết kế bà kìm chơi châu tiết hiền ấy nhũng hiền ấy hiền châu lắm năng ở dương kịp nhíu á nà giang nam anh phục vụ phải tiền nhiệt năng màu can tia hay rồi cái tham mọc can tì cái lại này kia ao tiền hay bất kỳ ăn nặc là lắc hiền đấy ăn bàn tập tuồi tê nè nực nông phê nông ấy cứ tha ăn bàn tập tuồi đào phê ăn bàn tập tuồi tiền đây chấm nay tiền để bán phần mát phần bị sa bán phơi chứ
chập đàm từ niệm mật đó bọn về đề trai về cả đà đề trai nâng chập đàm từ niệm mật hay sai nâng ấy phơi sầm lên cuối khai này đấy nâng ấy sầm lên cuối khai chẳng tới hay bồ tát phật bồ tát ai khơi đấy bọn khơi bọn phụ chẳng ọt nâng đôi chỉ ọt biên sầm niệm về được ọt bài tập nâng đó chẳng tới cứ bồ tát phật bồ tát nâng phật lang có từ ngò lắm bọn ngò hay đây ban chỉ sầm lên nâng cuối khai chẳng thuật chẳng bạc lắng ngó và ban tư khoai bằng cung dịp phô ra đồ miền bụng hiệp đó về nâng cắt đăng rương bạc sẽ mà xa một phút bóng trông lược máu tha bạc chế bóng ở ban ổn tư khi này tiên nâng đó bộ phô nhiệt rồi bóng bóng đại ban phơ mẹ rả nạc cao nâng sạp tư càng lô khăn bông dù ơi tư càng dịp ra nâng nâng bê nà tê ở lâm mà đó về nâng nâng ở lâm đó về nâng người ta chăm tờ tua nơi chẩm này tiên rồi bóng bóng nâng nè nó không phê được ấy bắt bắt xa thà cua phơi chẳng may chẳng phong thà lấy cua phơi mòn tiệt tử nè ở phơi mòn tiệt á ra xem tam phật thà phơi mòn tiệt tử nè đo thà phơi mòn tiệt xong cùng lấy vật tư đo một bộ nhiệt tầng ngọn nè chẳng bắt bắt phơi xa nó coi chập đai không bỏ chập đai phơi tới hai cô ở tứ nơi chừng này tiền đại ban phơi vài chục phơi ra xem tam phật miền bắc phong giờ đam nắng đo tứ cái thà tứ tức cái thà đo một bộ tầng ngọn nè để chạm được tù lắm nè bộ bàn bài bàn tập ấy dần từ nếu cứ chỉ riêng mùi đây chỉ riêng sầm khánh được nông của Phật Sa Sná đại dương từ ngọc nền nâng tay để phơ máu nè bộ phơ máu nâng bòn thua bổng phật ngay mở rồi ngay rước tham rốt đọc bay cho nam ấy đâu anh đang đặt sai dương nâng phơ triêm túc dương một đăng thật quát từ cao tì na tê vô lễ bộ dương một mặt đăng tê bàn tay con pro sre nâng ấy đại chi nét đăng côn đại chỉ nè vô lòng phi sự đây là o chỉ cắt từ nhu ta thôi nương ấy bàn phơi tờ ấy bây giờ phơi tờ hái xua tha bầm bàn lo quạt bật quạt từ cả được nông cầm nào được trâu dân tư để quạt mau ăn ở mua từ nía nó nhìn nhổm xua tha bon bò dân tư nè nhổm đằng thế bon nâng tư nè bên bờ bon nâng về ở tư nè thế việc từ lọ mà lơ mà cha dân nè phơi nương ấy nè để dương miên chế tận á bổng pin nơi bon của sao miên nơi sực đây là o xem xem nước việt lọc mà lơ con pro sậy nằng ấy chỉ nẹp bàn phơ bon nằng vì ở tận nà tề chẳng dương phơ ở hà đó nãy nhìn nhôm đó bọt bàn bọt quạt quạt tất cả chỉ tiêu và đa rồi cả thực nông than ná để dương ở bàn đăng quạt ở mọt tàu an ở mua tận nia bon tế tiền tế dương nước của bạn giờ lấy bộ về ở hà tề chẳng dương trăng phơ tới sực đây là o nắng phơ bàn cho an tới vì pru ấy vì pru bệ sĩ ma sam phật phật ông trong tra sẩm đầy như hao tha tẹt tao phồn nhang và quát thật thế nhôm giờ lấy bờ bon nương ấy cái thằng đệ ban phơ hai nương ấy cứ chìm ran giờ lấy bờ quát thật thế nương nè bon thì giờ ban phơ ấy nó cứ chìm ran tới chìm ran tới chìm ran trăng ấy nhìn nhôm chìm ran trăng là tháp ban nơi sực đầy sọc giờ lấy bờ dương từ ngọc nên nó trăng ban thế rừng sọc nè hai trăng nè nương bồ tát mà cha gì mà trăng mấy năng à không bằng ôi thu quay bằng cung pre mật ngày bay đòn mày đấy năng ấy hay bòn bài học bài giảng từng on thảo ơi xong mực nhom bàn xong mình tập bàn năng tiên đặt thiệt lược cho hay xong mày mày nó chui thay là sao nhom bàn tập tiền mày nó nhìn nhổm nà rừng năng dương trong bàn xong nè bàn tay xong năng trời cất phong nè bộ mình men xong trong này nét đầu tây mình men xong trong là tham biệt đa biệt đa mò là xa tết này sóc tròn để dưới bán bồng pin nơi sực đây là o giờ lép rồi bố tiên và đa tầng lái đứa ở miết ta về đa tầng lái quan men pin chất là con phơi nằm phơi cọ thế pin chất là con phơi nằm ông phơi là o ra sao mà sam put có bọn trong ta sầm đây này bọn mình men từ sao chụp phu bọc cô để phơi nằm phơi cọ thế tan thế từ sao chụp phu bọc cô để ban phơi là o con để miên cắt từ nhu ta thua miên nơi sực đây là o được nông chất miên mê ta cả là na được nông luôn này anh đang ban phật sám sám phật phong trong sơ sa giờ lấy bộ hai ca để dương ban phước bôn của sao ban phước bôn đầu tư chun miệt đa bị đa đây chỉ nhận đăng tôn dạng đi câu mình men nhận nam tập sao chuyện này đây từ phật sám sám phật trong sơ sa giờ lấy bộ nè hai mình men tâm tập ban đăng tập tiết xong bay tới sạ tê vừa đấy con là mắt sạ thoại bằng cùng côn pro sray nè đại miên được cắt từ nhũ ta thô đây giờ lót này nhổm chưa chẳng ấy hãy chẳng cao chưa sẽ cả tê về đây nhìn nhóm trời phơ ná nâng ngày phải cùng mẹ ở rõ mẹ rõ phật tên ná tùm nụ bùm rộng quạt thơ
hay con pro sợi na trong ban sóc trong ban chấm rán cua tẻ thưa sực đây là o cho mui miệt đa về đa tử chia pre hà hòn tử giờ lấy vợ nè cùng ai thao miệt đa về đa nơi nông tia hà bon luôn hay luôn có mình ban kết hay ở ban phơi bon ai chun qua to từ sau rồi hốt đó là tham miệt đa về đa plak sắp men ten nhỉ nhổm đằng cuối hôm bằng hậu tập này chắc hơi con pro sợi kia kì chết đằng con kì chết quay một cung nè cái chết phơi bon ở từ từ rồi cái thai chết phơi bon chỉ mui nè đẹp nơi ruộng miệt đa bị đa nó chun bay chun tắt luôn ai nâng cùi tới ao con ai nhà to mà lên anh không nụm rong kê đai mấy cái kia ở ban đặt thời giờ lấy vợ đẹp ở nick quạt mình hiền pra tên á ở hiền pra thật con á quay một cung mai con á chun bay tắt mai ở hiền thế miệt đấy nhôm hiền đấy vợ ở hiền đấy to con nó đắng luôn ai nâng vô luôn ai vô lòng pi côn khuôn anh tơ ban câu nâng phơi cho mùi câu miệt đà bị đà ca bọt vô tế nâng dạp hơi chẳng bàn thạc câu pro sây ná đại miên được cắt từ nhu ta thua ban phơi dạng đi cư nẹ prai chẳng lái tay tay sổ xa ná hai con pro sây nổ ai tay tờ miên nơi sạc đây chùm ra ơn chìa nịch đôi chìa bộ ban đôi chìa pra sạm sạm phốt nơi cùm nà chìa sở văn là sạm ấy nhìn nhô mở rồi hốt đọc kế bánh nhá bộ bánh pruôn trơ chọc chắp con tay đa xàm ấy đa xàm này để côn á côn chỉ vì sao cứ ca bẩm ra miệt ta phải ra để phạm đây để không phơi nó để buộc chỉ tập bón nó hay prom chân tiêu và đa để thay là xa được không phơi nó ban chui rồi hốt lo được hạt phơi ao ấy nên là sau ban là xàm nhưng mấy nhóm ban rồi phật cha ông pi cái đây cua nạn được không chỉ vật đó nó nhìn nhóm là ngay đường xem cha tiệt chân dương chẳng ngọt nia nó mà phiệp còn để chồng lược máu ấy ta côn pro say na đại ban đăng côn chỉ biết xây đây là o cho mui miệt đa bị đa nát côn pro say nó ấy mình cho tê giờ lỡ tổ ai côn pro say nó mình vì ni on the right thế côn pro say nó ấy là tay tay rồi thì từ tổ tiên miền bàn trộm pe về lia đời sai nè tập chất mà đây rồi cái tham mà đây ban chun phố nè về để quạt bàn từ tu nó sẽ đây xong thì côn pro say quạt tay để phô như mấy thà số mọi côn nâng bàn so côn nâng bàn chậm ra hơn và nâng lo thế nhở lo thế tha lo na từ tu phải thu na từ tu riêng pi con cùng ai quạt chế na nhìn nhổm vô lẽ na tô mày nâng rừng ấy xem xem làm tới chế chế vận tài sông nhôm từ chiêm na con pro sợi hoa cùng ai miệt đa bị đa chế cùng ai miệt đa bị đa đạp và đạp xa rừng nâng chỉ rừng giáp na nâng ở cái tha cù chi mà đại tha nó mà đại tha bị chót na nhổm nâng ở bậc quạt tha dương nâng ban sóc ban chậm rãi nâng cái lô ban sóc đại lương này mà lương máu đấy vì mình khóc nia máu đấy, bệ sanh sanh phốt ông sầm đại anh ta miệt đa bị đa cứ chìp lương nữa được nông tiền là bạc con pro sợi, do lót nhiều, lọt lưới biển nắng, phốt ông sầm đại anh ta miệt đa bị đa cứ chìp lương nữa, nè đến nơi chìm muối vỗ đành quạt chèn biết mà đập lương nữa, men đây nữa, đầu toàn là thắp lương nữa con pro sợi nữa trời che bầm ráo lương nữa phong này, do lót tổ. Nào bây giờ ớt chế bổng ra phương nơi chú mùi bà rà hòn nào dương phước mà quát ơi quát nâng bằng hô tập này sài dùng nơi sài dương nâng cứ đôi chờ kia tay phô lấy thà tập này mẹ ơ hôm vâng là vời á ná hay mình rùi lòi mẹ đấy nhớ hay là rùi chế ná cùng ơi quát dùng cùng ơi quát sao cá cùng ơi quát đạm đạc xè xú ơi quát nâng ơi dương nâng bật tiên phô ơi dương bàn sóc bàn chùm ra ná cồn tờ căn tì nà ná rôc xì miền bàn anh đang quạt sờ bài chặt giờ lấy vợ anh đang từ dương này bàn sóc bàn chậm rán con pro sợi đang chết tay chậm rán từ một nết mà phim bền bị chú tay nhìn nhóm quân bò sát từng cân khuôn anh đường từng ngon nâng từ hai dương 300 tập sang prate tay khuôn anh đang trăng đằng vợ vợ bị pro dương kết mơ dương bị mòn màu bị tối màu dùng nga lằng rồi cái tha thưa dương đi lằng mai ơi tay tại ơi cô đang từ chạy chặt khớp bài trang từ ngọt trong để tha quạt cha hai dương hai đây coi dương mặt thưa quạt từ chạy chặt phơi quạt nó khăng cho mùi dương anh ấy cứ chỉ đường muối đại dương nó khóc ngon nát cho mùi miệt đà bị đà để cho nên dương trời phơi dạng ná ai quạt nó tự chạy chất mà ra quạt ai bàn là ô tới con bà sơ nó sẽ khấm thá bàn cho mà ra từ một hời giờ lấy tổn nâng cư rương bà thô đẹp mà phía bàn lược màu bẩn đăng nà tẹo tôn nó không bôn khuôn cùng rốt mùa rồi ngay đại chung cho buông nâng à ở ba sọ tàu nóc để quạt bàn phơi mẹ nặng ca từ căn lô hàng bọc hai nấng từ tháp bàn chia bảy giáo đọc con pro sợi cột rụt đằng o
សូមឲ្យកូនប្រុសស្រីគ្រប់រូបទាំងអស់នឹងឯងបំពេញនៅសេចក្តីល្អនឹងឲ្យបានច្រើនតទៅទៀតដោយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់តាសម្ដែងហើយថាតេតតោបញ្ញាប្រវត្តិតេបននឹងគឺថាចម្រើនដល់អ្នកដែលបានធ្វើហើយនឹងបានច្រើនទៅដោយសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនណាញាតិញោមសូមកុំឲ្យយើងនឹងបំភ្លេចនៅសេចក្តីល្អជាពិសេសបុណ្យកុសលមេត្តាបិតានៅក្នុងផ្ទះក៏អត់ធ្វើនឹងទានក៏អត់ធ្វើសិលក៏អត់ធ្វើអានឹងគឺជារ
xong bọn này cứ thà nòm một nữ sẽ cái đầy sọc giờ lấy bờ ai cho nhôm khác thấy bọn nà sọc này nà phơi tới ở từ lối bọn cái thân ở từ lối phơi bọn mà rồi ngay ở từ lối miền sọc này nà ở từ lối hay chụp đây một quần tiếc khá nà nhiều năng ở rừng năng dương trực kết nà men sọc năng men men khơi thòng đá đấy sọc năng sọc trong để thái chặt dương nước bán sọc mình cái đai cả hai thế đấy bọn nó còn để thay dương ban sóc nó tròn để thay dương mình cái đau cả hai chật nhìn nhôm cùi sập khô này cái đau cả hai chật đấy còn đau cả hai chật đấy ở đây ở cái đau cả hai chật đằng ấy chỉ tuột bón rồi còn chỉ tuột bạc nè chỉ tuột bón á nhìn nhôm nè dương đi đi chúng mui miệt đa mình chua nè mình to tên nè ruột nợ bài sóc tao chỉ bón rồi còn chỉ bạc thao đi đi chúng mui mai ơi tu tiên miệt ban ơi rồi tha ban ấy hộp chúng mui nè tới hay mình chụp nè, nó chỉ tụt bón rồi chỉ tụt bả, à tụt bón nè, bắt tay bây giờ luôn nó đau cả hai, mình sọc chật, ô bài chan bài năng rồi còn thao rương ấy mau cái rô rương trục bài giang, à đau cả hai nông chật, nó ta chỉ tụt bón rồi chỉ tụt bả, à nó bả, nó đau cả hai, à đau cả hai chật đừng ấy mua thầy bả, nè à đây giúp bạn sọc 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 chật tờ miên nó sẽ đây chấm ra tờ phơi sẽ đây là o chật sọc tờ nó ngọc tờ nó mua thái bón hai, giờ lỡ tờ chẳng bình đẳng cho thấy nhổ. Nè bạn đang cho bọn từ sau là nhìn nhau bàn phở nè chỉ mùi miệt đà bị đa chìm xét mà phiêu sông đam nhà nè miệt đà bị đa ruột nơi nông tiệt là bọc con pro sợi nè cua tái tầm nút bầm rong qua đại bàn là o bọc con pro sợi na trong miên trong bàn sọc ấy cua phơi bọn chỉ mùi mẹ ở bàn tràn giờ lấy bỏ hay bọn nó đừng hơi pho là dương toàn đây của bàn rồi cái thà từ nông lô hàng mốc của bàn sọc đấy rồi xa dương bán đằng côn chìm xét sẽ đây là o chỉ mùi lục nè đầm miên côn vừa nè hay bọn nó chết tay chìm ran từ mốc là hôn xôm ạ nà mô tình ni chẳng ca xâm đại và thô tế xin nà vật mà thiếp nực nông phê về liền như ngày nay còn đọc phê về liền nâng bánh chóc và bánh tay môn nâng bánh chóc ta xôm pra mai pra mô phút đông nực con ca mà hạ cổ xo tình o đại ca chê nhầm phi thom mặt tiên cái đây à mi sẽ tiên cái đây đại con pro srei cổ pro tình o ban bằng pinh hai bon phút cùng rốt mùa rồi ngày nay cơ tha tăng phí phê môn mọc đây rồi cơ tha phê nông về liền đi miền ca nên muốn bật song chấm ran tra bật rắt đôi chia sẻ mà tiền sa rồi hồ đắc ca sẩm đại bật thô tê sna sắt tai chỉ có so là chết tận na từng ao ban ông bình hai nước ta so một tư bôn của so nắng chun từ đó pop ca đây chun chỉ bị sen lục ông ba so tàu nóc đại quạt ban phơi mệt nặng ca từ căn lục hàng một hai so một tua là nằm một niên đây chấm đại bôn của so ban sẽ đây sắp sẽ đây chấm ran hai mươi này tiếp có so chun bôn của so ban chặt sẩm đại tam tiền bật tiền của so từng ao from từng nhịp nhung bật bò sát đại ban chơi mốc chịp nhiều kê tử dụ hợp nông phê nế xong bôn của xóa bàn chìa bà chạy rùi chạy tốc bầm bấy liêng liêng lòi xong ạ nằm mô tình.